Ma che è sto tradimento? Insomma non vuoi far niente per noi tu, no eh? No! Ma non vuoi far firmare? E tu me vuoi far morire a me? Vattene via il fame! Vattene via, figliacca! Che me vuoi far far? Lasciami morire qua dentro! Hai capito? Lasciatemi! Voglio morire qua dentro! Il fame! Voglio schiattare qua! Sì, dentro sì! Quando mi invaghii di un uomo di mare lo seguivo nei suoi viaggi Finché un giorno Sì! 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 E' arrivata da Milano E che diavolo ria sarebbe? Ma come non lo sapete? Oggi le donne le portano tutte le mutande Firenze, Roma, Bologna Città piene di mutande Eccole Con queste addosso la donna diventa irresistibile Anime santa del purgatorio Non capisco perché lo marito mio Raffaello non ci prova più gusto Ma vede sempre senza mutande Me le posso mettere? Sono vostre ma ve le metto io però dopo Infatti non ce l'ha E' sua moglie Fulvia Moglie? Quell'angelo del paradiso Di quello sgangherato rincitrollito Tu sei matto per serio Tu hai ragione a stupirti padrone mio Ma pare che il vecchiaccio l'abbia tolta Pagando un consistente ovolo A un convento di novizi Per avere un erede Dicono che ci tenga molto eh Ma poveretto Sembra che il pestolino Gli vada a rivestare l'obelico Soltanto quando si mette testa in giù Chissà le corna No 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 Qui ti sbagli Profumi merletti Profumi merletti Collane profumi merletti Messer mio l'arco fu tese Ben nipro la corda Stavo io a stoccarlo d'ardo Collane profumi Nell'ovine dell'amore Noi troviamo solo ardone E prostrandoci l'inghino Alle donne da moco E' il fantasma del Ferondo Aiuto Aiuto Sono io Carne e ossa Che fai nace Sono io Sono Ferondo E che Sono io Sono Ferondo Tu scappate Andannate Sono io Toccatemi E che per qua So tornato dal purgato Ma quale diavolo Ma quale diavolo So io So Ferondo So Ferondo In carne e ossa Che qua Toccatemi Toccatemi Che fate Per segno D'arrocio Ma toccatemi No Con la sua damma Con la sua donna Va per le fai Va per le fai E per le città Con la sua damma Con la sua donna Va per le fai e per la città Quanto ti amo A domani amore mio Non ti stancare beh Vai che fatica Sì Aiutami a tirare sull'acqua Voglio rifrescarmi Subito Smoa Vai dentro Su Ti devo parlare Una cosa importante Sì sì A me Vai dentro Su Sì Aspetta Finalmente Sei bella Simo Filippo Quali sarebbero i tuoi peccati? Oh tanti Ma ce n'ho uno grosso grosso Cominciamo bene Come? No dico Cominciamo a parlarne Ho tradito mio marito Meglio Come? No dico meglio che ne parliamo subito Questo è il peccato più gravissimo E quando è stato? Da un par de settimane De giorno o de notte? De notte Tutte le notti Tutte le notti E con chi? Con Vrabi Ma che or tu ti faccia meraviglia di essere nei guai E al danno che ho Tu aggiungi le beffe E ti assicuro che son dei guai talmente grossi madre mia Come la cupola che stanno facendo in San Pietro E il che guai Che guai Nanna? Quel vischero di Alficcio Dichiarò solennemente che se non mi trova vergine Mi ripudierà davanti allo conclave Per secolo e seculorum amen E questo è lo guaio? Se il guaio non è Che dunque c'è di peggio che perderlo marito innanzi al maritarsi? A parte che ogni cosa è meglio che un marito E più A parte che ogni cosa è meglio che un marito A parte che ogni cosa è meglio che un marito A parte che ogni cosa è meglio che un marito